i unau lai zong hi ting bang hi kithuah khawm thei zong pen kipahhuai mahmah in ah, a vai pen hong kisawm thut kha in i khua le tui man le man lo hong kidong kha khol lo la, hong kidong man lo la hi sim tho in, hong kilawm tawm sim, hong kilawm tawm sawm sim le i tu le ngaina tu teng mah hong kim na hi ua, a kipahhuai pen mah Pathian kipahthu i gen a. I vai pen, i tutung vai pen i cih ciang ah i kithuah khawm ding, a biktakin ah i Army Chief masa pen ZRA, ZRA, Pu Kai Za Sang a zahhuai. Amah le a team te vaisaina, i Zogam mission team te i malakna tawh hi cia i hong kikalsuan na hi a. I thil tampi gen ding om a, i gen gen leng bel kigen seng tuan lo, zang khat gen zo le tuan khol kei a. I Pathian in i man pia, i tuni a pan a a paisa ni thum ni li sungah i thil tuahte, i thil hoih bawl Pathian in i mi itna, mi gitna Zomite tungah hong ci tuh pen i gah suahsak i unau Thahdo CDF te tungah i nasep khiat tungtawn a pan a a gah khia tampi om in ah, i lamet pha khet lo a thil hoih tampi hong piangsak in Pathian in a kipahhuai petmah a. Huai ciang ah i maban le i genkhiat vek a la hoih khol lo la a thalawphuai mahmah khat om in ah, i ei chauh hi lo ding hi. I galdona ei sanga si ngam le i Zogam a ding hong kiphal ngam, i hong kalsuan sawm om ahi cih pen i thei ding a, lungneu kei ni Zogam Zomite pen. I Zogam Pathian in hong makaih in ah, i hong it ngiat i Zogam humbit dia a kisa ngiat i unau sanggam om ahi cih i thei dia. Huai pen ah i Pathian kiangah thungetna tawh i thei ding a, kipahthu le gen ding a, i lunglau kei ni, i maban ah Pathian lampi hoih tak hong gelsak om ahi cih i thei ding a, hia teng kon gen dia, i gen thau duatduat le gen seng tuan lo dih sa tomcik in zo ni maw. Hi hi.